Fatmata Diallo. Diallo ko Pita, Gongo Mas. Quartier ɗo ko Simanto. Ɗo ko Tangam. Tangam. E haray ko honɗun e mun jogaa ka maison centrale? Ko ɓiɗɗo reedu. E ko honno o innetee? Alpha Oumar Diallo. Alpha Oumar Diallo. E ko saa'i hombo ɓe nangi? Ah, woote ɗen feƴƴi tun, ko tawa e ma télé ma yontere, ɓe ari ɓe nangi ɓe ka suudu, e 0 heure. Ɓe nangi ɓe ɗon ɓe paykoy nayo, kañum e motooji maɓɓe ɗiɗi. Kono ɗiɗo ɓen hettike, kono ɗiɗo ɓen no lutti ɗon. O wi'a on non naa ɓiɗɗan, ko ɓiɗɗo kawtal am. Haray ko honɗun o gollayno? Oɗa ko taxi moto wonno waɗde, oɗa ko Balesara. Paykun an kun ko Balesara wonno. Balesara o gollata. E o ari o jombi? O jombaano. Ko mo duuɓi jelu? Ko mo duuɓi 20, ko mo waɗi ka kaydiiji makko. Haray onon ko honno wonɗon gollude, ko honno wonɗon gollude, ko honno wonɗon gerdude fii e dankagol mo ka o woni ka kaso ton? Min o yii kam woni yeeyde ɗon ko kembo ɗo, si mi yeeyi, mi waafoto kadi mi yeeyi. Mi alaa hoore maa kadi, kono si mi yeeyi ɗo, so o noddi yo mi naɓɓan mo mbuuɗi, tawa hay si ko mbuuɗi goɗɗo mi jogii, mi ƴettay mi naɓana mo. Fii honɗun minen meɗen anndi no mi woniri ka, kono kanko mi anndaa ko honno o woniri ton. Haray woni lebbi jelu gila o joga? Ah, ko lebbi 10 ɗin. Baaba en makko no wuuri, ɓe ɗo? Baaba en makko no wuuri, kono kamɓe kadi golle ɗen ɗuuɗaa, ko golle doole ɓe jokki. Ñande tawi no woodi, awa ñande tawi alaa, ko min neeneejo no anndi, ɓiɗɗo ko neeneejo anndi, naa baaba. Haray ko honɗun marɗon ko toroɗon e jamaa on ɗo, mi yii ɗon fesude gonɗi ɗin no ka gite? Wallahi, si mi waawataa wowlude, si mi wowli ko mi fesu. Parce que jooni mi ñaamiino mbuuɗi an, mi anndaa ko mi ñaami ko mbuuɗi. Jooni ko tori Allah ba. Hiɗon yaha ton kenen ka maison centrale? Ar mi yahayno de telema lebbi 6 haa 7 fof mi yahay, kono kam tawno jooni transport on no ɗuuɗi. Onni kanko tigi neene jooni ɗin ɗi yoɓa ton transport aller retour, naɓaneede ko mi sooday ton ko mi ñaama. Gila ɗum mi ɗuyti yaade ɗum jooni. Si woni wano hannde ɗo mi jonnaniima, ko janngo ñaltata faɓɓi janngo kadi ko mi naɓa mbuuɗi. Haray onon ko kembu wonɗo yeeyude? Ko kembu woni yeeyude. Mi waafoto kadi mi yeeya. Su alaa. Haray ko ɗo wonɗon ittude ko wonɗon naɓande mo ko danko ɗon? Ko ɗo. Si mi ñaamay ko ɗo, si mi naɓa.